Прыпынак, круглая плошча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Ваўпшасава. Прыпынак, вуліца Ваўпшасава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Даўгабродская. Прыпынак, вуліца Даўгабродская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Парк 50-годдзя кастрычніка. Прыпынак, парк 50-годдзя кастрычніка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Станция метро Партызанская. Прыпынак, станция метро Партызанская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Народная. Прыпынак, вуліца Народная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Васнецова. Прыпынак, вуліца Васнецова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Гараўца. Прыпынак, вуліца Гараўца. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Мікрараён Серабранка 6. Прыпынак, мікрараён Серабранка 6. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Універсам Серабранка. Прыпынак, універсам Серабранка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Поликлиника номер 18. Прыпынак, Поликлиника номер 18. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Якубова. Прыпынак, вуліца Якубова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Свіслач. Прыпынак, Свіслач. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Мікрараён Серабранка 3. Прыпынак, мікрараён Серабранка 3. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Диспетчерская станция Серабранка. Канцавы. Прыпынак, диспетчерская станция Серабранка. Канцавы.